Todo esto es demasiado conmovedor. Quítelo usted, Boswell. Ya no lo soporto más. ¿Cómo es posible que yo jamás haya hecho algo digno como ese gran potentado? ¿Por qué nunca he donado $1.000.000? Sin duda alguna todavía quedan gente pobre. Una excelente idea, Boswell. ¡Excelente! Donaré con gusto $1.000.000 al más necesitado mortal en la ciudad. Es realmente para desanimarse. Todo mundo está tan próspero. Oh, si volviesen otra vez aquellos días de la depresión. Aquí me tienen con $1.000.000 para regalarlos. No puedo encontrar una persona lo bastante pobre. Ah, y hay uno. Ese es mi hombre. Detenga el auto, Quigley. Oye, tú, harapiento, quiero hablar unas palabras contigo. La desafortunada criatura, tú guárdatela. Una rifa, estás muy necesitado, ¿no es así? ¿Don Gato? ¿Quién es Don Gato? ¿Quieres decir que son varios? ¿El callejón? Oh, pobres criaturas desafortunadas. Esto les servirá. Aquí hay un cheque por $1.000.000 expedido a favor de Don Gato. Toma y llévaselo a él. No hay de qué. Muy bien, Quigley. Vámonos para casa.